Zo bet pe... Ja, dat was wat in de weg. A geda dirit pe... Wakit. Pawam timite sanse vagoage waar domestic was zo ferme koste loperen. A de hoede na pawam dimite. E na cava dunda kumura. De gassenie dun. Nuine koste dien. Ah ja. Me. Ino wou pira wo male. Ha? A pira wo lo duro. A beda ook met de visite. Zet een alwaar was maar la hand dont. Mekaar had ze de zusjes vinger. Zet gewoon samen schadingen. A wiskinte. A gewoon de doen. A een chance na wiskinte na drit. A een drawa bis blavers beja. Oh, a een tje mos. A een beat. A gewoon de kanten. Zij kan benefiet. A een drawa lezen. Oh, ba ja. Ja. Seis kan le benefice a veskenta ka. A wiskinte we samen schadingen eten. Dus we zullen worden. Ja. Ma guarda, io na honia per io non entrare, model. Ja, na se wa evit da ovis, ne meken pe... Oh, ja, fiumi. Ormi, se wa. Ja. Guarda na un tamone per io abid mivele per un nuove plariscio, 7 jaar en na cava. Ma che guarda che non entrare. Ah, bon. No. La ben modo hei. A gamin wa da genta gan unonal, quoi. Unan wa na vezet ganta. En agavise dun gober wisser hier daar wordt meer. Ah ja, dus avon meur. Ja, una music dan was. A pesat an wa... Botorel. Botorelle, wa. Ja. Dus a pesat... Greisker. Dus a greiser. Ja. Ah ja. Hoe ze hanter olieorie daar genemen. Penos? Hoe ze hanter olieorie olieorie ze dreu. Ja, ze voré a drau. A gamin wa pepini no e secteur, quoi. Ja. Goechal, c'est tu... Ja, en hij duntje. Ja. Nieuw weiler. Ah ja. A gamin wa kegret ken var l'er pe penos... Jo. Ago omnistinje. Ah ja. Ago het var lerne. Pro maar was wat in 47 ans. Var. Ah ja. C'est tu... Pesat blove ze wa gant o koas. Autour de 1886. Ah ja. A maison 1899. Oui, déjà, a c'han vet paset. Ja. Ah ja. Niveau 88 ans, au mois d'avril, c'était mon tostek. Ja, mon a rentro varok, quoi. Ja, mais, oh, ben, vraiment, evet betek kant hein. Rigo, je vais. Va vam goz din so marvet gant pemzek a pevarugen. Ja, hag a oa mad a tao biovidik o fobar bardro an tao... Kijk, a zo mon member kan dut. Ja, c'est tu, ja. Hema, Ja, willen we gewoon samen plakje een koers. Niet weer van duw, a gepoot, zeggen ze. ah ja. A sturen we je warm. Ja, Matre, ja. maar moest je wel. Ja. Hag a pa vez gwez am dud da vale da vant negise, quoi, do bor an tao en tamik, quoi. Ja. Len mat Dus gelaten, we nemen die goas. Dan? We gaan we zullen nemen. Ja. Ja. Ben matre. A goudeze evit ar piliaouer, Peter wa dud da veza. Goed zien, het over een droze man wat en wielen naar bisse scaler die droog, zo maar ze scaler na waleis en naar een daan en dan lachen de meiden brengen maar agoha. Ah ja. Wan beden, tunt, wan beden doen. Ah bon. Ja, wat de verhaal man een paar na, nu zoals als alle kinderen en steeds standers. Tot op een toernis. Aga een keer die pinoze wat komt, aga wanneer goes na awai Kroatia, Australië gatte, aga wan troe dingen, de hoe gatte geen akamroin de briste de woon kanak, aga na voelen en pigen en na wat in Mr. Jean, terecht kan leren. C'est pas un beter room, bitte kent. Ik ken daarna een beter bagage, legitimiert la hadurzi. Aga een na avise faïence, de pileur. C'est la warten penosma. Waar faïence ten, la warten brief de hoed de juste blanc de verse nee. Aga la warten na paturka bu mahadurs. Ruibeo of faïence. C'est de deni waka. Awezen daar. Ja.
Je was ooit déjà in Europa. Ja, ook. Zegt maar hè? En je was bij de maat, dat je was zomaar die. Ja. Après certes secteur waganeur, Ja, de pilewa. ja, ganeur pluine, Pluine gewoon maar zo. et personne ne benak. En ik weet, weer me doen die. Ah ja. En je oorreis te lekker doen maar duurs. En daar gaan ze hier binnen de route. En mijn is er bij. En deze tussen ganten in ondieres, meer aan massenij. En wie de gloan. En je lien, en wat meer. Zet mee, drieën en mesuren. Bende. En je draait rotten, chantileren op baas, daar bagage te lakken. Nee. Zet meer de grand pull-up. Ja, daar is. Ja. Au quoi ça va vendre les bende quoi. Bende, ja. Ja. En je nooit. À Darzulier, Visket. Dat is uniek, maar. On a remarqué après certains on a remarqué. Misschien zo'n spitsen maar gewoon met. Hoe lekker ze waren geworden toch. Ja. Welke brouwen moet te draaien in rauw. Ja. Maar dan is er tappen geestreer wilder. En moeder die ze waren gewoon die gaan bij de moeder moesten zo lezen buurt. En dan schudde giezen. Mee hij de glas maar een piloot. De serie indragen van puinen benard. Rode wiezen met. Welke brouwen occupen de helemaal. Nee. Maar hij zegt de sterren te leren naar die dan. En groeven ga je zin. Zegt de deude waard het ene wie geen de glas geneten. Wat de ziel de groenten. Ja. Maar we moesten wiezen binnen. Et Pessati et wat cave de faïence, dus dat je Chilermite. ja. Ik is een antigaar, Waarin er gaarden toen nagekastien waren. En de faïence die zien die. Dus dat je Pessat faïence, c'est vraiment qu'il faïence de skimper. Oh, non. Dit is Ça je fais trop quoi. Guir voyez. Guir tout, boleno, radio, tout. Loyou quoi, loyou non. Oh, radio aluminium. Ja, aga soupirenu aga. Soupirenu a tout. Ah ja. Ah ouais, doit pas avoir petawamat kaut Pessat. Ja, oui, à peu près beter de game penose hier mie. A meisje. Ja. A kemere doa ganer nemet piliou quoi, nemet gloan a lien. Ah, tout de vision qui meer. Ah ja. Nemet vidare, un spécialité, un ami ou je. C'est un dainters a trionné. Ah ja. Ja, Eurovision pen bier. Ah ja. Alle tout stasio die lekker toe samen. Figaze wa trau gred gant kanap yenan pe trau egisenan. Gloan wa Ja. lien. A lien, ja. Tel ken nu go sal huzo. Stop. Andra a lien ken ze grek a stoep a li. Ah ja. Ja, maar a trou labour die zich. A penon ze wa possible kaut kemese a biliou aze pegur sanset andut ala ke o tiliat ko egise BMD quoi gewa. Pardon, no so a kerde no a defile a de piste te trou a grise fal. A gere ho ma tout verpilo. Ah ja. Zo, daar ze nu zien je dit hè. Ah ja. Ja. A me meskevet e wa kemere trau evident isuyage. Dan wa kegret ganer evid Ah, matrice arre wie je triet goede wie je te gent. Ah ja. Ja. Ene wel juist a patron je oui. Nu wie beter op gwella kanosto opri. En nu is het tu kanten. A golven na was de moeder wou leren nie was. A peta wa gret ganer piliou war ler. Dus dat je Daar moesten we niet. Daar moesten we niet. De beleving kassen en tra. nan. A goudeze pa war e plouinek kaze wa a ferme d'enti ganer. An arrange quoi. An Onti a orange. ja. Laten we maar doen, ja. A chui wa evel d'arrière. Leren, ja. Ja. Als je kader naar onti, dan ga je zo wat daar samen denen met bureau. Als je een raad, want je kent het in doen men in tra. Zet ferme ousli a orange de regarden die. Ja, na se ouais e Bloves 1921 pe. Oh ja, 22. Ah ja. A chui peus gret an rase betek pesant de Bloves war ler. Je had was wel maar een beetje 47. Ah ja. Ja. Tout est pas d'arbreze la. 43. 43 ja. Ja. Mon arit Dion Ook op ik was je non.
zagen different. Ah bon. C'était non gebied. Beetje beter tuta zuur de lille handse. Ah ja, dan hebben ze het ganef. Ja. Ah ja. De gure only stinje weter aan plaatsen halen hier. Zet je ene week duur gaat tuta zuur na. De wilde handen man aanwezen duur die keuze duur. Heb weer haar burgel juist weer. A pilauwer, a greger pilauwer, a poder pilauwer. Vi ze kennen dra. Interesse me vi ze goede 3 jaar om me smekkele waarde vi ze aanwezet. Ah bon. A pilauwer no lesano. Ne wa ke la. A pilauwer ka. Louis pilauwer. Louis a pilauwer. Ja. Ah ja. Wa gweet mat gan an dut ka. Oh ja. Ja. Oh ja, nu gebied een taart morse. Die sput kadenen. Ja. Puis quand on est en doute... was waren den rigolo. Ah bon? Wel wees op wie ramas die biljo. Me blies verketerie waren piljo wordt duttenti. Zwaar moet ik daar. Heb er een goede ton. Was heel nam. Alle waren idee. Was ja gesloten. Zal die ze torretjes waren rigolo doet. Ja. Daar reden we de bak commerce. Ja, bravo. Commerce en hoor. Peta wala peguaze wa redmond da gehat traoù barz anti-es ferme tout quoi. Peta wala red gantam mon rai da gentan da... Goeie hebben gewin Basil Mink bidet morse in tournees aan het schuiten. Heer den tieren allee. Zo gussen biljo hè. Ik had er zo'n klas getiet. En lekker zo vast dan me dit. Bedoel wat keine mensen. Bedoel daar heb je leuk op avonturen rijden. Peta wala red da gantam pa wa auton... A pilauwer zo auton pe... Oh ja, goeie wieze mechans. Ja? Ja, je waren wie ze maar naar skiën wiep, gurende wie ze lakken, ritten te touwen met mijn plas. Ja. Zet er een weer peur wieze. Da greiste wat rebet... Oh, de greiste in de lier, ze gaan aan die zeeën de Latijn, dus ze hebben de leugens aan ons genomen. Ja. Ja. Ze hadden bolen, pien, nasier, van haagtijzen, die rup. Ja. Ja, oh ja. Ar march no un tamm kertenak. Ja, wie zo kerstspelen. Ja. Aga blazen blijven wie ze roeten. Wie ze bas ferme rust, wie ze rummeelsen, kun je brengen af. Ja. Ja. A goudeze, penon ze wa poizet an pau. Allee, wie ze poezen te hen ter bagage. Ja. De gimper. A tot ka me a rok evit ne wa ket poizet an trau. Ganten hoa wel door skliege. Ja. Unan egise... Ja, op die kam hadden. Kom poizer ka. Ja, poezen, de lakken je horen mensen heen. Ja. Unan egise wa deja... En alle na hoa die en de waren naar oppoezen binnen. Ja, ik wat pe... E an wa... Koosje daar toe, daar merken de wielen toe. A goudeze e oa unan pe fri o tau o c'hobar an rase a podal ne oa ket o c'hobar vicher war an tuse ka. Ar pod hag a oa da gantan. Ar pod deus bonheur. An eus roen katse den ean. Ja. War vicher zi. Mais die bete kleden lag himna. Ah bon? En oa unis den. Ah bon? Ja. Goudeze? Een spesare d'un tidun. Ah bon? A die vete van het jaar. Ah bon? Agar virse die meeste doen je boze per zo zetten. A pili o erienal, zo an avezet ganer hag a oa war an tuse Nan ne oa ket. Oa mensen. En hij wil zoek als de tunnel pb de barres. Wel de tuur aan de bloe negge de bloes en je dat woord die er een tronkroa agen S-type agen tuze. Ja. Ah ja, tot an tuse ka. Tot an tuse. Met pel e oa me mestra evit de mont de samant betek... Oh, nan. Oh, ja, dan te bien. Ja, zo red je. Red e oa evit daou zeves, nan, a voyage, evidemment. Oh, boven, ja. Milo, ze kent er. Hij a bagage den renseignen. Zoals een doos, moest voor zo'n speciale schenken. Beetje zo'n schenken. Maar de... Wat gewoon in de conversie ken. Ah bon? Toen deur ze waren. Wat er. De koeiste breinen naar de wiel. Ze toen deur damen. A goede type heen, kwellig me. A wat deur a patron. De glas geham dan een droog. Ah bon? En nu je penoos. Wat toen. Een been daar een droog.
pas dépasse tout ar bloavezh, ret on a rit en dro amañ, quoi, pe... Dan met wakken in tragen hebben naar Paris toe. Na, un da, hag tu un pagaram. Amañ en dro, quoi. Ja. Hag amañ oa en dra bennak oa saout pe... Ganeoc'h. Ket de dreum. Netra ne oa... Nan. Pe vi bars plas ouzo, ben oa ar vred po chom d'arrière, quoi. Ja. Or oa war dro ar saout hag a be oa tem buar. Gaves, man de... An daou egise, quoi. Ja. A me vel just ramasse net nu. Een beetje te binden. We waren reisgen me laten heen. Dat visueel de reis, visueel wat toch aan jammer, want te gaan de gasten heen, de winter. Ja, ga l'arrêt oa da tilermit, quoi, gas camion, quoi. Ja, eigenlijk camion, lummer oa camion erje. Ja. Hag oa pet ganeoc'h pe gant lermit. Gant piv oa pet da camion evit... Monsieur Askenen. Ja. Ja, nee. E oa deoc'h da zastum ar pilioù, pa da gas betek tilermit, quoi. Hag boudeze e oa oet evit mouchouerou oa ket roet ganeoc'h. Neus ket bet. Nemet faiance. Hag duer, quoi. Pe mat e oa, quoi. Enfin, mat e oa, moyen oa gounit devu e gise, quoi. Ja, wie ze keer zo'n vergeet. Non. Da wachten schonieren, maar argen lukt. Ja. Da marese ne oa ket kemese arc'hant, quoi. Setu e oa... Argen an tous indut. Non. Setu e oa egise e oa pe chlom amañ, quoi, pe mont da... Mama, ne wergen was. Men ban in tra, a weg waar resistor. Loei. Ja. Ja. Die weer door aan heel plasmaat. Ja, war d'amour, quoi. Waar de moer ze tu de leus. Ja.